RVA in thawngṭha chimnak tikcu caan sunglawi a kan petu kan bia kan Pathian a min ka thangṭhat. February ni 27 thonghnih kum 26 nihin ni i bupi nih thawngṭha rel ding kan pekmi Matthai dal nga relnak pakul in 26 tiang. Matthai thawngṭha dal nga relnak pakul e zawn kha tlangtar ah kan hman lai. Pathian duhnak tuah. Pathian duhnak cu zeidah a si? Johan thawngṭha dal ruk relnak pakul le pakua ah Jesuh nih Pathian nih tuah hna seh ti aan duhmi hna rian cu a thlahmi zumh hi a si a ti. A thlahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si i kan Bawipa Jesuh Khrih cu a kan khamtu le kan Bawipa le kan Pathian Messiah tiah kan cohlan cang bangin kan Bawipa Jesuh Khrih a zumtu a hnuzul kan si bantukin a nunzia kha i cawn ding hi kan rian nganpi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih Matthai thawngṭha dal 11 relnak 29 ah kei cu nunnemmi le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn u tiah a kan fial a si. Mi nunnem le mi tangdor cu khoika paoh ah an i tlum i khoika paoh ah an ṭhut an tonak ah remnak in a khat i daihnak a um i Pathian he zong an i rem i hawi le minung cung zongah daihnak he khua an sa kho. Palh in tuahmi thil vialte hi sual an si dih ko tiah Johan cakuat pakhatnak dal nga relnak 17 ah fiang tein a kan chimh. Sualnak hi minung nih kan tuah tikah Pathian sinah direct kan tuahmi sualnak a um i cun minung cungah kan tuahmi sualnak a um. Pathian sin i direct in kan tuahmi sualnak le indirect minung in Pathian sin i sualnak kan tuahmi. A pakhatnak ah direct in Pathian sin i sualnak kan tuahmi cu biana ah van char ka duhmi cu Biakam Hlun Exodus 30 le dal hnih relnak pathum in panga chungah Israel mi hna cu Moses hruainak in Izipt sal in an chuah tikah Rili Sen kha an tan hnuah Moses nih nawlbia pahra lak dingin Sinai tlang cungah a kai tikah caan saupi a rauh cang tikah Israel mi pawl an lung a dong i Izipt sal tannak in a kan chanchuahpitu Moses khoika a kal kan hngal ti lo caah kanmah kan hruaitu ding Pathian kan serpiak tuah tiah Israel mi nih Aaron an fial tikah Aaron nih an hnaton vialte kutdong hrolh vialte a phoihter dih hna i sui cawfa ah a tit i cuticun an biak. Hihi nan Pathian cu a si tiah Aaron nih a ti. Cucu Pathian sinah direct in minung nih sualnak an tuahmi sualnak a si. Biakam Thar chungah cun Luka thawngṭha dal 20 le dal thum relnak 39 ah Jesuh Khrih vailam an tar lio ah khatlei kam i an tarmi mifir pa nih Messiah cu na si a si kun ah si ahcun nangmah le nangmah kha i khamh law kanmah zong hi kan khamh kun ngat tiah Fapa Pathian Jesuh Khrih cungah direct in sual an tuah a si. Indirect sualnak cu zeidah si kan ti si ahcun minung cung in Pathian sinah a si i Genesis dal li relnak pahra ah Kain nih Abel cungah hnahchuahnak a ngei i a thah. Pathian nih a timi cu Kain na nau thisen vawlei khan ka hna ah a thisen nih a ka auh cang a ti. Kain nih a naupa Abel a thahmi cu minung cung zongah a sual bantukin sertu Pathian cung zongah a sual si. Indirect sualnak a si. Biakam Thar Matthai thawngṭha dal nga relnak pakul le pahnih nihin i bupi nih rel ding a kan pekmi chungah a u a nau cu zei ruaram lo mihrut a timi cu hell ah tla awkah ai tlak e tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti. Kan unau, kan rualchan, kanmah minung cung i mawhnak sualpalhnak ngeih hi minung cung lawngah si loin sertu Pathian sin zongah sualnak tuah a si. Direct in kan tuahmi sualnak si zongah indirect in kan tuahmi sualnak a si zongah a hmual cu ai khat ṭhiamṭhiam a si. Nihin kan relmi Bible Matthai thawngṭha dal nga chung i kan relmi chungah hin indirect sualnak pawl si. Hawikom le minung cung i sualnak va tuah a si. Pathian tlangthiang na kal tikah raithawinak pekchanh dingin na kal tikah na unau cungah na mawhnak kha nai hngalh si ahcun. Laksawng na putmi sa kha chia ṭhan lai cu kaw remnak va tuah hmasa. Cu hnuah rak kir ṭhan law na sa cun Pathian cu laksawng pe tuah, tiah a ti. Minung tampi nih kan i palh tawnmi cu Pathian lungtonh lawng kha kan i tim i a mi hna cung minung hna cung i kan mawhnak ngaihthiam va hal kha kan i ruat tawn lo. Cucu bantuk thinlung put cu Pathian nih a duh lomi a si. Pathian sin i kan pekchanhmi, Pathian sin i kan i putmi kan laksawng, Pathian sin i thla kan cammi Bawipa nih a cohlanmi a si nakhnga ding caah cun kan unau cung i mawhnak kan ngeihmi kha an lungdiriam lak in ngaihthiamnak va hal khi a si. Cu hnu lawnglawng ah Pathian sinah rat in laksawng kha i put in Pathian pekmi kha kan bia kan Pathian nih a cohlanmi cu a si i kan sualnak ngaihthiam kan si ve bantukin mi cung i kan ngeihmi sualnak zong kha ngaihthiam ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si caah nihin ni ah kan laksawng cu kan i put hlan ah kan u kan nau cungah sualnak kan ngei maw i ruat hna usilaw kan ngaih a si si ahcun ngaihthiamnak va hal in cu hnuah puitling tein i thinlung siamrem in laksawng i put in Bawipa tlang ah lungthiang tein kal hna usih. Cucu Bawipa i cohlanmi raithawinak cu a si. Thawngṭha a ngaitu vialte Pathian nih thluachuah bawmza in ṭhum thla ko hna seh.